Khe chini media rokno puila o hambai, hinkhe sara Tripura ni chini nai tongnai rokno pho khakchangmo ma sa phio, joto je nai tongnai rokno. Kokma khe bo se lainima 15 tarik o Khowai district Mungiakami RD block ni under o tongnai Hajrasora Bilihampara, Hajrapara ni je Bilihampara hinma jaga o keha Dohoring Riyang no swkal mwtai maimi hiye para ni borok no rukhuk ye dungkhuk ye huyakmani abo kokma kauthai bai khe tini brao tongmung chamung sitri siyan khe wngye thanglaiha. Khe keha para o 40 hoite 50 bosor ni saka o tongsaye phaimani bsingdi o tini brao no swkal mwtai maimi hiye para o tongya. Tini para ni rukhuk ya wng. Tini para o houhgra jagra rokno, para ni chudri paidri rokno salaiye chwngno bono jai khe ridi hiye Dohoring Riyang song brao para ni borokno pho saha, para ni chudri paidri borokno pho saha, kintu ari pho je Khowai district ni president ta bortomano Jutilal Riyang song brao ni boya ni karono, brao ni humki rimani karono, jemon bunai, toknai, je borok bono salaiye, je borok bono buju khe rinai bo panda o le, borok ni saka o chwng action lanai. Abo dei khe hamya bibhinno rokom humki dumki kok khnaye, borok para ni elaka ni borok pho, borok no salaiye buju kheye rima makrwi kha. Are hiye keha jati, keha dopha chwngba Bru ba, chwngno bo aswk para ni rukhuk ye dungkhuk ye bini para o 2 hoite 3 mas nokha tal 2 tatham chwng khaiye ma tongo ba. Jati o, panji o, keha pho bono chwngno salaiye buju khe rimaya de hiye brao urtuk laiding, urtuk laiding khiye salha o brao sokphailai thangha Ambassa ni Delwai region YBA committee ni thio brao chwngno sisa bono salaiye buju khe riphaidi hiye help brao nang saiha. Sei saimani bsingdi o tini o brao jotono houhgra jagra rokno ringye phaidi borokno aswk ni para o sumui sa ma tongya ma chaya para o rukhuk ye dungkhuk ye 2-3 mas tini rukhuk ye dungkhuk ye hiyakmani bsingdi o para o nuk sawi nai borokno tong hansi khe para o borok ni rubber bagan hawi nai abo din khe wng tongmo bole chini samung se chini Bru ni chini jati ni phelai tongmo ni saka o bole phaidi chwng salai riphigra na hiye chwng ringlai thing o je songrongmani borok no je swkal hiye hinai tongnai rok no je ma sa phio je Dohoring Riyang no jati o para o tongmaya chamaya wngye jati o phelai tongmono jati o thalai ri tongma jati o gochari tongma ba panda twiye tini keha jati ni somaj bai tini dopha ni somaj samung tang thing o chwng bodin khe chwng phelai nangya. Aro wngma YBA rok le kuno din bichar khene nangya, kuno din dondi tini donsa abo din khe romo naima rok kuno chini thing o kroi. Abo somosto khenai rok le para ni somaj ni je chudri paidri rok se borok abo dei ma samung le kheo, chwng YBA rok le chwng abono kheya. Aro wngmani ba panda o je 4 hoite 5 lokho rang rommo hwnma abo pura kauphi, chwng abono mane la nangya. Bo je Jutilal Riyang je 15 tarik o press meet kheye bo kok sama rokno chwng kuno dino chwng maniya. Aro wngba ya abo pura kauphi, abo jehetu agami o bodin khe tangtho, je bung 4 hoite 5 lokho rang rommo hwnmano abo kok mano bung rwi sala wngma panda o chwng Jutilal Riyang je songrongmani president Khowai district ni bono sao je abo kok samano bung tre paha repeat abono tre pherok ye la mano panda o bono chwng kabao. Ari aha se khe agami o chwng tre dorbar o phainai, agami o chwng tre bwskango bodin khe chwng jati o chwng khokchwngma phainai hiye chwng bono sao. Aro wngmani ba panda o chwng aboni twiye borok tini porjonto solution wngyani tate twiye aboni karon twiye chwng lainaima o chwng FIR borokno chwng riha thana o. Ambassa o chwng puila rio, Ambassa ni forward kheye je Mungiakami RD block ni under je PS lainaima Mungiakami ni PS o chwng uchiha, chwng abo copy no chwng twinangye chwng borokno rio. Khe rimoni bsingdi o chwng tre ma sa phio, Jutilal Riyang song Khowai district ni president songrongmano borokno ringya ha, khe Dohoring Riyang songno pho ringya ha miya o. Je ringyamoni bsingdi o borok gari thaiba hoite thaidok phaiye, jang je Dohoring Riyang ni loge khe matro sat jona phaio. Je sat jona phaimoni bsing o je OC Boro Babu bai khe sing ha, Mungiakami kamini PS ni OC bai khe sing phu khe borok soita gari phai pho Borokni kok kuno aboro o skal mwtai himo sorkari bai borok mani yani tate twiye, abo kuno din borokni kok accept wngya. Aro bo je Dohorung Reang songni borokno je twiya ya, para o rwkhlai o, thokhlai o, taing thainai, bu thainai, para o nuk sao hoinai, rabar bagan sao hoinai, borokni je kokno je sorkari government abono accept khe laha. Aro umor ba pandao sara Tripura ni chini nai tongnai rokno ma sao, jehetu boding khe wnglaimo, boding khe saphilaimo, jatio jehetu ta wngthok, phaidi chwng joto se chwng thalaiye, bul buja buji wng tongha se khe, chwng bono swng laiye, mililaiye chwng tono pandao chwng jotono sao, jotono khakchangha.